Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-ittuɣalen mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, mkul ass nettili nettɣima-d yid-wen ɣef 9, ḥaca ma neɛya. S lferḥ d ameqqran ara wen-d-qeddmeɣ yiwet tḥawact isallen n wass-akini n ttlata, 28 furar 2023. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, attan d 9:02 ddqayeq. D acu i ara d-nawi? Ad d-nawi f ugeffur i d-yuɣalen s waṭas dakini ɣur-neɣ di temdint n Tizi Uzzu, yewwet ugeffur mačči d kra daxel tmurt, di tmurt n Leqbayel ladɣa deg imekwan ɛlayen, yewwet ula d adfel, llan imekwan anda ḥebsen, teḥbes la circulation, akken dɣa ara tt-id-twalim akka dakini, yella wanda i teḥbes la circulation, armi d-teffeɣ la protection civile, dakini tettwalim di tama n Buɣrib, d amkan yettawin ar Iɛekkuren, Iɛeẓẓugen, Tigzirt, Aẓeffun, tettwalim toutes les directions dagi, Tamaɛsit, Agraraj. Donc, yewwet wedfel, llan wid yesɛan iɣeblan bac ad uqmen, bac ad qablen, bac ad ɛeddin. Ad twalim dakini diɣenni, di tama, dakini tama n Makuda, akka d-tettwalim, donc ad kkseɣ l'image akini n daki tis snat, Makuda, anda tettwalim iɛeggalen n usellek neɣ la protection civile i yekkaten lmeǧhud-nsen bac ad dégagin waki amsebrid akini i yeblukin dakini. Lmuhim, yewwet wedfel, yewwet ugeffur, awi-d ukan ad yeččar ubaraj dakini, barrage Taksabt, u diɣenni ad tsew lqaɛa akken ad ṭṭerḍqen leɛwanṣer di akken i sen-id-necfa, nekkni necfa-d leɛwanṣer n tessaman di leɛwanṣer, akka ara d-tteffɣen, anda-t zzman-nni, anda-t lweqt-nni, ibeddel tura, kulci yekkaw, armi nwala même ifrax xuṣṣen, aṭas n leḥwayeǧ ixuṣṣen, ula d izerman xuṣṣen, izerman yettṣeffin, yeɛni kul yiwen yexleq-it Rebbi amek yettqabal timsal, i wacimi t-yexleq, kulci ixuṣṣ, teqqur ddeɛwa tineggura-yakini, c'est un problème. C'est un problème, acuɣef? Axaṭer aman akk ttawin-t-id déjà ad swen lɣaci ur ufan ara. Donc, mi ara d-jemɛen aman deg idurar akkit, llan wid ur ttarran ara ddehn-nsen ad ǧǧen deg umkan, akka taɛwint, anda ifrax, iɣersiwen akken sen-qqaren, donc les animaux sauvages akkit zemren ad swen aman. Malheureusement, ur ttarran ara ddehn-nsen ar waya. Umbeɛd, ttṣubbun-d, llan wid i d-ittṣubbun rrif tudrin bac ad swen aman, bac ad ččen. Llan wiyaḍ ttmmaten akkenni i fad, voilà, yuɛer fad, ladɣa di ccetwa, akken qqaren, alaẓ unebdu, afad n ccetwa. Donc, bɣiɣ ad d-bduɣ s wawal akkenni ɣef la météo, dakini di Tizi Uzzu. Donc, yekkat ugeffur akkagi tura, dagi di temdint n Tizi Uzzu, yekkat s waṭas, nniɣ-as ad d-nawi en même temps ɣef wayakini. Acif ara d-nawi, twalam le titre, newwi-d awal, le titre, newwi-t-id ɣef Uqbu, tarbaɛt n Uqbu, l'Olympique n Uqbu, i irebḥen timlilit-ines akked Bjaya, la JSM Bjaya, dihina di Bgayet, deg unnar n l'unité maghrébine, anda i d-tuɣal s tlata tnuqiḍin i tt-yeǧǧan mazal-itt di tqacuct tilɣuɣa, donc l'interrégion Est. D ayen imahat cwiṭuḥ cwiṭuḥ ad teḍmen iman-is ad d-tali. I lweqt ideg tarbaɛt i tt-id-ittabaɛen ɣef leqrib, yiwet kan i tt-id-ittabaɛen mliḥ, akken teẓram la JS Ǧiǧel, nettat texṣer di Sṭif zdat l'USM Sṭif, texṣer tlata, normalement, tlata yiswiyen ɣer yiwen, neɣ sin yiswiyen ɣer yiwen, surfet-iyi, d-heggaɣ ara la transition akini. Donc, normalement, texṣer JS Ǧiǧel, texṣer tlata yiswiyen ɣer yiwen. Nettat tura akka teǧǧa tarbaɛt akini n Ǧiǧel setta tneqwiḍin. D ayen ara s-yefken une avance. Donc, tura akkagi Aqbu attan deg umkan amezwaru s 49 tneqwiḍin, tettabaɛ-itt-id la JS Ǧiǧel s 43 tneqwiḍin. Tarbaɛt n Uqbu terbeḥ 15 temliliyin deg mi tebda. Ass-agi d ass wis 20 i yurarent temliliyin-agi n l'interrégion Est. 15 temliliyin i terbeḥ, texdem rebɛa les matchs nuls, texṣer yiwet temlilit, texṣer-itt contre le MOB Béjaïa, voilà, le MOB di Bgayet, i tessexṣer yiwen yiswi ɣer ulac, c'est la seule, d aya kan i texṣer terbaɛt n Uqbu deg mi tebda tilɣuɣa, ass-agi nniɣ-awen d ass wis 20 tilɣuɣa-yakini. Tewwi-d 48 yiswiyen, wwin-as-id 11 yiswiyen. Donc, ad s-nini félicitations i Uqbu, yettkemmilen akkagi di leqdic-akini lɛali yessefraḥen. Yessefraḥen, bien sûr, yessefraḥ diɣenni, amer d lebɣi ad yili afraḥ merṭayen. D Meḥmud dɣa n Uqbu i ɣ-id-issawalen. Ad s-nsel i Meḥmud, dɣa imi d-issawel, ad ɣ-id-yini awal, netta, ula d netta yettabaɛ, xas akka mebɛid i d-yettabaɛ tamsalt, suref-iyi kan, a Meḥmud, ad d-qeɛdeɣ dduzan akini akkit. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Allô? Azul a Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k, ça va? Amek i tettili? Ça va, akka hna Rebbi, akka ça va. Alḥemdulillah, waqila ula d kunwi ur Muḥend Saɛid, il a élargi les points, 6 points d'avance ɣef l'équipe n Ǧiǧel, d ayen yeǧǧan ass-agi lferḥ d ameqqran akk la Kabylie, akk l'Algérie. Twalaḍ? D ayen, wallah, ass-agi, parce que c'est un match très important, akken d-nenna kan Muḥend Saɛid, oui, oui, c'est un match de 6 points, parce que Oui. Yella lḥers, yella lḥers ameqqran, yella lḥers ameqqran, ça fait plusieurs journées, toujours 3 points, 1 point, 3 points maximum. Oui, oui. Ass-agi, lḥemdulillah, grâce aux supporters qui ont déplacé massivement à la wilaya de Béjaïa. Qwan les supporters. Tɛedda. Naɛam? Nniɣ-ak qwan les supporters i yerzan ar dinna. Ass-agi ruḥen-d a Muḥend Saɛid, aṭas, et pourtant, malheureusement, yelɛeb le jeu de la semaine. Aṭas istiwala tagnit i wakken ad déplacer parce que c'est un jeu de semaine. Oui. On aurait dû, yeɛni, lukan timlilit-agi fin de semaine, samedi neɣ neɣ vendredi, ça sera mieux pour avoir un spectacle. Absolument. Mais l'essentiel que timlilit tɛedda, yeɛni, selon isallen, tɛedda dans les bonnes conditions, c'est ḥaǧa qui est très important. Absolument. Entre les deux frères, deux clubs, la JSMB aussi ne mérite pas cette position. La JSMB qui a donné beaucoup pour le football algérien, voilà, Dda Muḥend Saɛid, elle a été National 1, elle a fait des bons résultats, puis la Coupe d'Algérie, le premier rôle, mais malheureusement, mačči kan JSMB, c'est une victime, manque de moyens financiers, mačči kan JSMB, c'est que menwala Dda Muḥend Saɛid, Lburǧ. Attan daɣen parmi les clubs, yezmer lḥal ad tṣubb ama d, c'est-à-dire division inférieure. Oui. Donc, je pense qu'il y a un appel, il faut aider les grands clubs, parce que même Dda Muḥend Saɛid, ça sera catastrophique. Il y a beaucoup de clubs qui ont perdu, ttlɛaben National 1, c'est malheureusement, ttlɛaben des divisions inférieures. Donc, il faut prendre considération avec les clubs, anda-tt la Coupe Dda Muḥend Saɛid, anda-tt le MOB, anda-tt le JSMB, le MOB, le Bordj, l'ASMO. Oui. Ilaq ad prendre en considération bac ad uɣalent, yeɛni, l'équipe qui mérite quand même ad tleɛb deg uḥric amezwaru. Absolument. Ini-yi-d kan, tettabaɛeḍ keččini xas à distance di Lkanada, tettabaɛeḍ l'Olympique Boqbou, d acu i iǧehden deg-s? Est-ce que c'est la défense? Est-ce que c'est l'attaque? D acu les joueurs i twalaḍ akkagi, vraiment forcin la dose ici, terbeḥ akka terbaɛt, 15 les matchs i terbeḥ sur 20, c'est vraiment, c'est une performance exceptionnelle. Aujourd'hui, akken Dda Muḥend Saɛid, c'est les chiffres qui donnent la réponse. Ma nwala ass-agi terbeḥ Boqbou, c'est la meilleure défense, c'est la meilleure attaque. Oui. Ass-agi xaṭer Ǧiǧel tecceḍ contre USMS Sétif, xesren 3-2. Oui. Ass-agi Aqbu, 10 les buts kan i smarkin, la meilleure défense, ass-agi Ǧiǧel tesɛa 13 les buts smarkin. Absolument, absolument. Donc, Aqbu, c'est une meilleure défense, c'est une meilleure attaque, je pense 48 buts. Absolument. Je pense, Dda Muḥend Saɛid, les résultats que de akken akka, usan-d avec un effort de la direction. Je salue au passage Monsieur le Président Karim Taha, qui a donné tous les moyens nécessaires. Oui. Que ce soit sur le plan financier, sur le plan technique, il a recruté les bons joueurs, c'est des jeunes qui ont envie de jouer. Oui. Il a recruté quelques joueurs qui ont l'expérience, comme Mibarako, c'est un ancien joueur de MCA. Am Rahim Daghani, c'est un ancien joueur du MOB. Et puis, un staff technique qui a expérimenté avec la JSK, Monsieur Karouf, avec le préparateur physique, Sifax. Donc, ass-agi Dda Muḥend Saɛid, din i yeǧǧan, yeɛni, les résultats que nous avons avec une réflexion, un projet à long terme. Ma twalaḍ Dda Muḥend Saɛid, le président, il a tracé un projet à long terme. Oui. Quel l'objectif-inu? L'objectif-ines mačči kan ad nelɛeb dans les divisions inférieures, ilaq Aqbu, il mérite quand même ad yelɛeb National 2 et pourquoi pas National 1. Donc, Dda Muḥend Saɛid, c'est un travail, c'est un groupe soudé. Ncallah, yeɛni, ad kemmlen akka, parce que mačči aṭas i d-yeqqimen bac ad awḍen ar yiswi. Il reste 10 matchs. Oui. Donc, daɣen, il faut, daɣen, les joueurs, il faut mettre les pieds sur terre. Mazal amecwar iḍul a Dda Muḥend Saɛid. Mais je suis très confiant parce que la direction tettruḥu s leɛqel, s leɛqel, yeɛni, il y a un groupe a Dda Muḥend Saɛid, il y a un groupe soudé, que ce soit sur le plan technique, sur le plan de la gestion aussi, c'est très important a Dda Muḥend Saɛid. C'est que menwala, yeɛni, mačči d la gestion de la Ligue Aqbu, aṭas i k-yennan belli elle mérite ad telɛeb la Ligue 1, parce que tefka akk les moyens nécessaires. Absolument. Akk les moyens nécessaires, Dda Muḥend, sur le plan financier. Ass-agi, ma twalaḍ, Dda Muḥend Saɛid, ils ont, la fédération xedmen akk les équipes i yesɛan les dettes. Oui, oui. Yeɛni, c'est-à-dire, pour dire, ad recruter. Ma twalaḍ, après, tceggeɛ Aqbu, il a payé akk les joueurs, Dda Muḥend Saɛid. On n'a pas de dettes. Voilà. C'est formidable. Donc, Dda Muḥend Saɛid, c'est une gestion professionnelle. Absolument. Absolument. C'est-à-dire les joueurs, c'est-à-dire les salaires, c'est le وقت, il y a pas juste, ilaq ad xedmen le travail. Donc, bɣiɣ a Dda Muḥend Saɛid, donc les autres clubs, ils vont prendre l'exemple de la gestion, parce que la gestion, c'est très important. Walaɣ diɣenni, walaɣ dihna, walaɣ a Meḥmud dihna deg Uqbu, acḥal de temps à autre akka xeddmen-d, ttawin-d awal ɣef wid yettɛawanen l'Olympique n Uqbu, akka d wid, d les commerçants, d wid yesɛan akka ttawil ɛla kulli ḥal, ttɛawanen-ten, c'est une bonne chose, ɛla kulli ḥal, donc, pourvu que ça dure diɣenni. Voilà, donc, d acu i twalaḍ akkit deg wayakini ula d keččini? Tura, bien sûr, Dda Muḥend Saɛid, parce que yedda kan le président iman-is, parce que tura plus que salaire, plus que daɣen demande des moyens. Absolument. Donc, ilaq llan akk, parce que, lḥemdullah, Aqbu daɣen, c'est une zone industrielle, am deg la Soummam, ila Ifri. Aṭas, yeɛni, les grandes compagnies qui sponsorisent l'équipe-agi. Donc, d ayen yeǧǧan bahat, ilaq ad tefkem daɣen afud akter, parce que Dda Muḥend Saɛid tura Aqbu iteddu ar zdat, tfehmeḍ? Plus que t'avances, Dda Muḥend Saɛid, plus que ilaq ad, il va avoir beaucoup de sponsoring. Normalement, récemment, ils ont, avec Cevital daɣen, ils ont sɛan un contrat avec Louarn Akbou. D ayen yeǧǧan bahat, Dda Muḥend Saɛid, avec les résultats-agi, les autres, c'est-à-dire, sponsoring, zemren ad fken afus-nsen a Dda Muḥend Saɛid. Xaṭer les résultats qui parlent maintenant. Ma ẓran l'équipe, il est sérieux. Llan les résultats. Donc, les sponsors d asni Dda Muḥend Saɛid. Et aussi, daɣen, Dda Muḥend Saɛid, xedmen waqila l'association di Fransa qui commence à s'organiser. Pour, c'est-à-dire, aider le grand club. Parce que tura Aqbu, Dda Muḥend Saɛid, il commence, yettimɣur à travers la diaspora, parce que aṭas i yellan d iɣriben, di Canada, di l'Europe. Inchallah, avec l'aide de tout le monde, inchallah, Dda Muḥend Saɛid ad ikemmel lferḥ, inchallah. Inchallah, daɣen la JSK, on n'oublie pas que le match i d-iteddun contre Chlef, inchallah, ad terbeḥ. Donc, inchallah, lferḥ, la fin de saison, ad ikemmel a Dda Muḥend Saɛid. Eh ben justement, mi d-tudreḍ la JSK, nniɣ-as ad d-nawi awal yid-k a Meḥmud, d acu tettwaliḍ keččini ɣef, atan heddren Mobilis qrib ad d-taweḍ ad d-tekcem la JSK, ad teṭṭef la JSK. D acu, tamezwarut, amek i tettwaliḍ tamsalt? Tis snat, parce que tura, apparemment, dayen, hein, Mobilis, d nettat ara yedirijen la JSK, avec un conseil d'administration, bien sûr, c'est une société, ad tcontrôler la société. Donc, d acu le meilleur conseil bac ad d-tawi wid ara yesselḥun tarbaɛt n la JSK tura? D acu le conseil? Est-ce que ad d-tawi imyurar iqdimen, neɣ ad d-tawi udmawen n wid yessnen lfutbol xas mačči n tmurt? D acu i tettwaliḍ keččini di temsalt-akini? Ana, d acu ma yedra Dda Muḥend Saɛid, je pense que même ma tusa-d Mobilis, c'est pas facile pour gérer un grand club, Dda Muḥend Saɛid, am la JSK. Parce que le moment de sakagi yewɛer mliḥ, yewɛer mliḥ a Dda Muḥend Saɛid. Taswiɛt qerriḥet. Donc, il suffit pas que le Mobilis n'a, c'est-à-dire, des moyens, c'est-à-dire, des moyens, parce que c'est que Dda Muḥend Saɛid, la position de la JSK, yewɛer mliḥ, yewɛer mliḥ a Dda Muḥend Saɛid. Ilaq la mobilisation de tout le monde. Absolument. Ilaq la mobilisation des supporters, surtout les supporters, ilaq ad dduklen akk a Dda Muḥend Saɛid, comme un seul homme, pour aider le grand club-agi. Et je lance aussi les gens qui sont compétents a Dda Muḥend Saɛid. Amek i d-nniɣ akkagi, les anciens joueurs qui ont l'expérience. Wagi kan izemren ad ixdem déclic a Dda Muḥend Saɛid. Mais nniɣ-as nekkini, nniɣ-as, c'est un peu délicat, axeyyer ara d-xeyyren, anwa ara d-awin bac ad yili ɣef uqerruy n la JSK. C'est un peu délicat. La chose la plus importante, c'est sauver le club. Ama, tagi mačči d, nadi acḥal a Dda Muḥend Saɛid, c'est pas certes qu'il y a un problème d'argent. Mais c'est que ma nwala les autres équipes a Dda Muḥend Saɛid, les autres équipes, c'est aucun moyen. C'est aucun moyen. Ur s'entraînent ara, en grève, mais quand même, ttawin les résultats, rebḥen. Absolument. Sagi ma twalaḍ, les équipes akk i yellan d tineggura, ttalint a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Am Lbeyyeḍ, am s-qqaren l'équipe-nni, Lbeyyeḍ, tella l'équipe-nni, tella, aṭas i yellan, Megra, Megra. Ttalint-id, Beskra. Absolument. Donc, a Dda Muḥend Saɛid, ma tella les moyens. Mais akid-nni akkagi, certes, Mobilis, ma tusa-d. Bombe d'oxygène. I diɣenni, a Meḥmud, imi tettwaliḍ tarbaɛt, amek i tetturar akkit, est-ce que tḥusseḍ belli d tuḍɛafin i teḍɛef terbaɛt akini, neɣ d les joueurs i iḍɛfen, neɣ c'est le niveau, neɣ c'est l'entraîneur ur ixeddmen ara lxedma lɛali, neɣ amek i tettwaliḍ, ini-aɣ-id. Ata, nɛid Dda Muḥend Saɛid, il y a un problème de, xaṭer tura les joueurs, ulac la gestion Dda Muḥend Saɛid. Il y a pas un groupe. Oui. Ma twalaḍ la réussite de la JSK les années précédentes, amek i tettawali, il y a un groupe solide. Oui. Il y a une direction à la hauteur. Ad tili à jour avec les joueurs. Absolument. Fehmeḍ, Dda Muḥend Saɛid? Ilaq ad tili à jour avec les joueurs. Même les petits détails, ilaq ad ilint, il faut vérifier. Ilaq l'équipe ad tili de près, ad tẓer acu i ixuṣṣen. Est-ce que ils n'ont pas des problèmes financiers? Est-ce que sont bien moralement? Donc, je pense qu'il n'y a pas de contact. Il y a un divorce total entre la direction et les joueurs. Et c'est que la clé de la réussite de Mohamed Saïd, c'est comment on va avoir, c'est-à-dire la liaison entre la direction et les joueurs et le staff technique. C'est le problème de Mohamed Saïd. Donc, pour avoir cette cohésion, ilaq, dans l'immédiat, ilaq ad ilint les personnes qui ont de l'expérience dans le management de Mohamed Saïd. C'est les joueurs qui ont vécu les moments difficiles. Même les joueurs, par exemple, ils ont vécu les moments difficiles parce que la JSK, là, c'est de Mohamed Saïd. Absolument. Difficile, mais là, les joueurs de Mohamed Saïd, là, la direction, là, les supporters, donc c'est un travail collectif. Ama la direction, ama les supporters, ama les joueurs. C'est que malheureusement, Dda Muḥend Saɛid, il y a pas, ulac la liaison gar-asen. Oui. Donc, d acu, Dda Muḥend Saɛid, neɣ même Mobilis, Dda Muḥend Saɛid, ma tusa-d, c'est pas une solution. Certes, elle va donner quelque chose de bouffée d'oxygène, mais le problème, il est sur le plan technique. Comment on va redresser la situation? C'est que Dda Muḥend Saɛid, taswiɛt très, très, très difficile. Absolument. Surtout le match-agi n Cclef. Le match-agi n Cclef, il faut une victoire. Il n'y a pas une victoire Dda Muḥend Saɛid. Absolument. Parce que tama nwala Paradou avec 17 points. Nesɛa daɣen Alfa Paradou daɣen. Des fois, match retour, nlɛeb Paradou. Absolument. Donc, il faut les trois matchs-agi, il faut plein, kif qqaren akka Dda Muḥend Saɛid. Il faut gagner tous les matchs. Dak ccwar dagi Tizi Ouzou. Wagi tud nehder Dda Muḥend Saɛid. Les matchs à Tizi Ouzou, il faut les gagner. Absolument. C'est à huit matchs sur huit. Et il faut négocier à l'extérieur. Absolument. Match nul, une victoire. Absolument. Inchallah, xaṭer JSK Dda Muḥend Saɛid mérite pas cette situation. JSK, Absolument. D acu akken a Dda Muḥend Saɛid. Mais i iɛeddan, tura il faut penser à l'avenir, comment sauver le club. Donc, tura Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad les gens qui sont compétents. Oui. Et tura, l'intérêt de la JSK, am les supporters, am la direction, am ilaq ad dduklen akka Dda Muḥend Saɛid pour sauver le club de la JSK. Ba, tanemmirt a Meḥmud, merci mi d-tekkaḍ yid-neɣ, tanemmirt-ik. Atan dagi Dda Muḥend Saɛid d adfel ɣur-neɣ, ẓer ɣur-wen ma. Nekkni yella ciṭuḥ, yella ciṭuḥ, nesfuḥuy-it kan d asawen, nekkni ur ɣ-d-yewwiḍ ara ar temdint, mais nesfuḥuy-it d asawen. Wid yettdiplasin ttmagaren-t-id. Ba, tanemmirt-ik, merci beaucoup, ad k-iɛin Rebbi, ttsellimeɣ akkit ɣef Leqbayel-nneɣ dinna, Izzayriyen, atmaten-nneɣ akkit dinna, di le Canada. Tanemmirt-ik, aya, sslama. Saḥa, au plaisir. Tanemmirt i Meḥmud, donc, di le Canada i d-issawel, netta n Uqbu, donc, yettabaɛ-d, bien sûr, yettabaɛ-d la JSK, iḥemmel la JSK, iḥemmel Aqbu, bien sûr, c'est normal. Voilà, donc, imi d-newwi awal Meḥmud dɣa, newwi-d tamsalt tamezwarut n Mobilis, ass-akini diɣen ffɣen-d isallen n yiwen uneɣmas nniḍen, qui est quand même assez crédible, wakken qqaren-as Kadi Nazim, di la page Facebook-ines, c'est un journaliste professionnel, yewwi-d yenna-d Mobilis atan tetteddu ad tbedd ɣer terbaɛt n la JSK, yenna-d belli ḍran-d kra leḥwayeǧ iɛeḍḍlen cwiya bac ad tekcem ɣer le capital n la JSK, donc bac ad teṭṭef tarbaɛt n la JSK, mi tura atan yetteddu yefra umsal-akini, temsalt-akini, u yenna-d diɣenni belli ad yili ufan-d amek ara xedmen, une personnalité, yewwi-d yenna-d une personnalité du football ara ikelfen ad ibedd ɣer terbaɛt n la JSK, d netta ara ixedmen staff, ad ixdem akkit ttawilat. Ruḥet ar la page Facebook-ines, Kadi Nazim, anda ad twalim d acu i d-yewwi ɣef temsalt-akini. C'est très important, Mobilis ad txeyyer udem consensuel, akken qqaren akkenni, axaṭer tiswiɛin ad s-tiniḍ ad txeyyreḍ, ad d-tawiḍ yiwen udem aqdim n la JSK, imahat ma yesɛa kan akka ciṭuḥ lɛib, neɣ ur yesɛi ara, zemren ad s-id-snulfun lɛib, ici ça va faire capoter en quelque sorte, c'est très délicat, amek ara texdem, d acu ara txeyyer terbaɛt Mobilis, amer d lebɣi, uqbel ad akka i xeddmen d'habitude anda nniḍen, uqbel ad d-fken isem n win i d-txeyyer Mobilis, ad d-xedmen, ad d-sondin akka l'opinion, ad d-ssufɣen isem, wihina, wihina. Ma yella walan la réaction elle est hostile, il vaut mieux ad uɣalen ar deffir au lieu de s'engager kan akka. C'est vrai, yella wanda ad tili l'hostilité ur yesɛan ara udem, c'est-à-dire kan akka, yella, amek i s-qqaren, llant tismin, yella leḥsed, yella, donc, yettili wakini, yella une hostilité vraiment professionnelle, llan leɛbad yettwalin, yesɛan tamuɣli lɛali, imi ara slen s yisem ad t-nnumin di ḥedd imekwan, di l'administration, neɣ dihin, neɣ dihin, neɣ akka la JSK, ad slen yes, llan wid yesɛan tamuɣli, yessnen diɣenni udmawen, est-ce que ad yeṣleḥ i la JSK neɣ xaṭi? Donc, ama d lebɣi, Mobilis ad d-tefk akka, ad tessondi l'opinion s kra n yismawen akkagi, bac ad ten-walin, wid ad xeyyren, umbeɛd ad xeyyren yiwen, dayen ad bdun leqdic-nsen. Axaṭer ma yella ur xeyyren ara udem lɛali, ara ttafqen akkit les supporters n la JSK, au moins une grande majorité, yezmer lḥal ad d-yawi aɣbel dès le départ. Donc, asenfar n Mobilis yezmer akken ad tent-yaɣ ɣer tferriwin. Voilà, il vaut mieux nekkni ad t-id-nini akkagi, espérons que ad yili d ayen lɛali u xlaṣ, d udem lɛali ara d-tawi, d udem lɛali, d udmawen lɛali, xaṭer winna diɣen ad d-yernu yid-s, et cetera. Ilaq d udmawen lɛali ara iqablen tarbaɛt n la JSK. Tura ad nuɣal donc ɣer la JSK, ad nuɣal ɣer d acu i yettrajun la JSK. Bien sûr, i yettrajun d lmatch-agi n Cclef ara d-yilin ass n 3 meɣres, donc beddel niqal ass n lexmis ara d-yili temlilit-agi-nni yettwaɛeḍlen, 16e journée. Donc JSK Cclef, ass n 3 meɣres, ass n lǧemɛa, 3 meɣres ɣef 4 n tmeddit. Donc ad d-tili temlilit-agi-nni, bla ccek ad yili une pression énorme, une pression ɣef les joueurs, une pression ɣef les joueurs n la JSK d wid les adversaires, hein. Neḍmeɛ kan ad yili, mačči d ass ideg ara yili ugeffur, bac akkenni ad qablen timsal akken iwata d akini. Ad d-nini kan, lḥala attan, akken qqaren, tebda tettcuddu, tettcuddu acuɣef, lmatch neɣ timlilit i d-yellan gar Lparadu akked Cclef, d yiwet temlilit i iṣeɛben s waṭas. Tfuk s kra iɣeblan sur le plan disciplinaire, dɣa ass-akini yeffeɣ-d ɣef temlilit-akini anda xedmen sin yiswiyen ɣer sin, anda ass-akini ssufɣen-d des sanctions, anda iban belli ḥercawet temlilit-akini, xas akini Cclef terza-d le Paradou, donc texdem match nul 2-2, u yakni les joueurs, llan kra les joueurs yessufeɣ d'ailleurs l'arbitre, ila wid i txeṭṭa la commission de discipline, Ḥemra Abderrahim n Cclef, suspendu deux matchs, yiwen avec sursis. Boussaïd Abdelkader suspendu tura d netta sin les matchs, yiwen avec sursis. Ula d asoigneur, win yettdawin, yessekcem-d iman-is i temsalt ubalun. Alors, ḥadrewt, les joueurs n la JSK ilaq ad ḥadren, ad d-ruḥen ṣṣḥab n Cclef, ad tuɣal ḥercawet cwiya teswiɛt, même le soigneur suspendu deux matchs, deux matchs ferme. Acuɣef? Bla ccek idexel-d, yenna yir awal, balak i les arbitres-nneɣ. Donc, il faut s'attendre même dakini i Tizi Uzzu ad tili, ad teṣɛeb lḥala, xaṭer kul yiwen yekkat ɣef lgrad-is tura, kul yiwen yekkat amek ad isellek iman-is, ur iɣelli ara ar weḥric i ukessar. Donc, il faut faire attention. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Donc, sur le plan disciplinaire, aṭas leḥwayeǧ n la discipline i d-yeffɣen. C'est ça, il faut s'attendre tura. Gedma ttɛeddayen les matchs, donc, gedma ad ttilin les matchs ad ttɛeddayen, gedma udmawen ad ttxezziren ɣer le classement. Le classement, la JSK attan deg umkan wis 15, malheureusement, 12 tenqiḍin sur 15 matchs i turar. C'est vraiment, i leɛmer i d-teḍra. Ncallah kan tura ma tekcem-d Mobilis ad tfouetter akka les joueurs bac ad xedmen leqdic lɛali ar zdat. Voilà, donc, la programmation n la JSK, ad tt-id-nɛiwed kan akka. Donc, ass n lǧemɛa-yakini ad turar ɣef 4 tmeddit nettat akked Cclef. Ass n ttlata i d-iteddun, 7 meɣres, ɣef 3 tmeddit, d timlilit n leɛḍil i d-yellan gar la JSK akked CSC, ad terzu JSK ɣer Qsenṭina, anda ad turar timlilit-akini n wass wis 17 tirɣuɣa, donc, yettwawexxren armi d ass-akini, donc armi d ussan-akini, programmin-tt akkagi. Umbeɛd la JSK ass n 11 meɣres, ass n 11 meɣres, ad d-terzu ɣur-s Vita Club, ad uraren timahat deg unnar n 5 juillet, neɣ deg ḥedd n inurar nniḍen, akken teẓram, CRB teṭleb bac ad s-beddlen annar anda ara turar la Ligue des Champions, ad yili ttafqen bac ad truḥ ɣer tama n Ɛennaba. Ad truḥ di Lezzayer tamaneɣt, tama d Ɛennaba, bac ad turar lmatch-ines, d leɛǧayeb, lmuɣrayeb i d-iḍerrun ɣur-neɣ. Lweqt ideg yella unnar n Nelson Mandela, hein, pourquoi pas. Mais nnan-ak winna réservé-nt i l'équipe nationale kan apparemment, donc personne ne touche, akka i xedmen. Umbeɛd, ass n 18 meɣres, ad d-terzu Petro Luanda ɣer dakini, diɣenni ad turar timlilit-ines akked la JSK, la Ligue des Champions. Voilà, donc, d acu programme ay yilin, d acu kan gar 11 meɣres d 18 meɣres, il y a un espace. L'espace-nni yezmer lḥal ad programmin timlilit yettwaɛḍlen gar la JSK d l'USMA, neɣ ad turar la 19e journée, ad tt-id-avansin, neɣ amek ara xedmen l'USM Xancla akked la JSK. Donc, rien n'est sûr, hein, nniɣ-t-id kan akka, parce que quand même, du 11 au 18 mars, ulac acu leqdic ara texdem la JSK. Donc, yezmer lḥal ad d-yili wayakini akkagi. Ur ẓriɣ ara, d wid i d-ikecmen dihina. Ttwaliɣ acḥal ayagi, chaque fois steqsayeɣ-id Mass Yeɛla Seklawi, yeqqar-d a Dda Muḥend Saɛid, est-ce que vous êtes en direct neɣ xaṭi? Ad sfehmeɣ mliḥ Mass Yeɛla Seklawi, nekkni ticki ara nexdem, ticki ara d-twaliḍ direct, ma twalaḍ direct, ça veut dire i teswiɛt n 9, mkul ass ɣef 9 d asawen, dinna c'est un direct. Ɣef 9 alamma d 9:30, 10, ça dépend acḥal nettɣima. Dinna c'est un direct. Tura akkagi c'est un direct. Aql-aɣ d 9:35 dqayeq. Mbeɛd imi ara tfak tedwilt, tadwilt ad tfak, donc ad yuɣal la vidéo n tedwilt akini, ad tuɣal c'est une vidéo, simple vidéo. Mais ur nezmir ara ad nbeddel ayen atni direct-nni. Ad yeqqim akkenni. On peut pas, ur nesɛi ara un moyen bac ad nbeddel le direct-nni. Donc ilaq kan ad teẓreḍ ɣef 9 d asawen. Mkul ass ad d-twaliḍ la date, ad d-twaliḍ la date, imi ara d-txeẓreḍ ar dakini di le générique, nxeddem-d la date, émission du mardi 28 février 2023. Lmeɛna-s tura aql-aɣ en direct. Mais mbeɛd ad tuɣal, c'est en différé, axaṭer c'est une vidéo, ad tt-twaliḍ melmi k-yeɛǧeb. Donc voilà amek i nxeddem. Ticki d-nexdem, c'est une vidéo kan, ur d-nxeddem ara direct, nxeddem-d spécial. C'est-à-dire c'est une page spéciale, c'est une vidéo spéciale. Ticki ad d-twaliḍ spécial, ça veut dire dinna ur d-yelli ara direct, c'est une vidéo, c'est un montage, neɣ nxeddem-d une émission enregistrée, neɣ pré-enregistrée, umbeɛd ndiffuzi-tt. Voilà amek i nxeddem bac ad tfehmeḍ amek i nxeddem. Ma d tura aql-aɣ en direct, bac akkenni win yebɣan ad d-yessiwel, yebɣa ad d-yawi awal, yezmer ad d-yessiwel s ttawil n Viber, akka i d-tettwalim ar d akessar-akini, il y a le numéro n Viber, anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-nettawi. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, kul ma yella-d kra, bien sûr, aql-aɣ dakini, kul ma yella-d kra, bien sûr, ad as-id-nawi. Donc, pratiquement, d ayen wen-id-iniɣ ass-akini, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun nniḍen, ma yebɣa Rebbi, anwa i d-yessawalen? Saɛid, Saɛid Araji. D Saɛid i d-yessawalen. Azul a Saɛid. Azul. Azul, Saɛid. Mselxir, la salama. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va? Ça va, lḥemdullah. Labas, labas, ça va bien. Wallah, lḥemdullah. I kečči, amek? Nekkni tura yekkat ɣur-neɣ udfel. Yekkat udfel, ah? Neɣ tura atan ɣur-neɣ d adfel, yekkat udfel. Ah oui, eh ben, ya Saɛd-nwen, azekka ad turarem tiɛemcin. Azekka ad turarem tiɛemcin. Ad nurar. Nekkni asmi meẓẓiyit, neqqar ameččim, ameččim, ad nečč aɣrum ad neqqim. Voilà. Akka, d ṣṣeḥ, akka. Hadi hiya. Amek? Nniɣ-ak. Wa d-nefk izgaren alim. Ya, twalaḍ, ma kent ssineɣ ara. Eh ben, d lɛali. Amek, d acu ara ɣ-id-tiniḍ ass-akini, a Saɛid, twalaḍ Aqbu rebḥen? Atan détachin 6 tenqiḍin par rapport à Ǧiǧel, donc sɛan une bonne avance. U la JSK tetteddu-d temlilit-agi n Cclef, u tetteddu-d Mobilis ad d-tekcem. Asawaḍ ɣur-k, d acu ara ɣ-id-tiniḍ akkit ɣef temsal-akini? Tura pour Aqbu, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est une belle performance. Oui, yessefraḥen. Ad Rebbi, incallah, ad rnun akkagi. Oui. Yessefraḥen, bien sûr. Oui. Wala tajmilt i winna kan Karouf. Oui. Il fait du bon travail. Oui. Bien sûr, avec l'aide du président de l'association, bien sûr, yettɛawan. Oui. Akked les joueurs. Voilà, des joueurs, bien sûr, là, des anciens joueurs de la JSK. Oui. Voilà. Surtout, surtout, Rennay, Rennay. Rennay. Rennay, exactement. Absolument. Voilà, Rennay. Yella wayeḍ, un ancien de la JSK. Yella un autre, un ancien de la JSK. Wala ttuɣ amek i s-qqaren akkenni. Yella wayeḍ. Yella wayeḍ, waqila Reḥḥali, isem-is yella di la JSK. La prochaine fois, ad t-id-nawi isem-is, ad t-id-nesmekti. Voilà. Inchallah, voilà. Yella la JSK, inchallah, ad nerbeḥ fell-as, ad terbeḥ fell-as la JSK. Netta daɣ ad terbeḥ ɣef JSK daɣen, kul yiwen ad yerbeḥ ɣef wayeḍ. Absolument. Inchallah. Oui. JSK nekki ur sɛiɣ ara ḥetta d ccek belli ad d-tas. Aucun doute. Oui. Je suis sûr à 2000 % belli Budabis ad d-tas. Je suis sûr. Oui, oui. Dès le début. Mais, maɛlic, tura winna ad d-tas, apparemment, c'est clair, c'est clair et net, ulac lehḍra deg-s. Mais, voilà, tura mi ara d-tas Mobilis, keččini amek i tettwaliḍ ad tqabel taswiɛt? Anwa udem akka i tettwaliḍ d winna imahat ara yeffiden la JSK? Parce que yezmer ḥal ad d-txeyyer ḥedd n wudmawen ur yeɛǧeb ara ama d les joueurs, ama d le public. D acu i tettwaliḍ, wi tettwaliḍ, d acu la qualité n win ara d-iruḥen, d acu i tettwaliḍ deg-s? C'est-à-dire, win ara teṭṭef ad ijiri la JSK, axaṭer mačči d le PDG Mobilis ara ijiri la JSK. Donc, ad iɛeyyen abɛaḍ ara yeṭṭfen ad yesselḥu la JSK. Donc, d acu les qualités ilaq ad tent-yesɛu? Ilaq ad yili compétent. Oui. Tesɛa la compétence. Oui. Ncallah kan, ad yiwet lḥaǧa, a Dda Muḥend Saɛid. Ncallah ur ttruḥun ara waɛdaw n Ḥennaci. Amek? Aɛdaw sportif, c'est-à-dire, je veux dire, aɛdaw sportif. N Ḥennaci, ad t-yerḥem Ṛebbi, ilaq ara t-id-awin winna. Ur d-ttadder ara ismawen, xaṭi, ur k-nniɣ ara ur d-ssemɛan ara, ur d-ssuqel ara. Ẓriɣ d acu i d-teqqareḍ, ur d-ttadder la, ini-aɣ-d d acu les qualités, les qualités. Mbeɛd, les qualités, mbeɛd, llan des joueurs, anciens joueurs à la JSK, c'est-à-dire, ɛeddan par le passé, ur d-fkin ara udem, Oui. Ilaq ara ten-id-awin widak-nni. Oui. Ilaq ara ten-ɛawden ad sen-d-ɣren ad d-asen. Oui. Voilà. Mais llan des joueurs i yellan fkan-d vraiment comme Boudan, matalan. Oui. Comme Saïd Moussa. Oui. Comme Khaled Laḥyeddin, ad t-iḍker Ṛebbi s lxir, ma yella yezmer ad d-yas. Oui. C'est la meilleure façon lukan ad d-awin Khaled Laḥyeddin, ma yella iqbel, bien sûr. Absolument. Yella il est en bonne santé, yella ḥaǧa akka, yella ma yezmer. Juste, ma yella yezmer ad d-yas. Absolument. Lukan ad d-yas netta, c'était très, très bien. Absolument. Voilà. Sinon, llan Mṣayeb, Mdudan, Oui. Mẓafur, par exemple, voilà, wid yakk d arraw n JSK, zemren ad xedmen, surtout Mdudan, nniɣ-ak, yefka-d, yexdem déjà, sken-d iman-is par le passé, il a bien travaillé, yexdem, tenǧeḥ l'équipe de zzman, asmi yella. Oui. Absolument. Que ce soit yexdem avec l'ancienne direction, yexdem, il a fait du bon travail. Yexdem akked Ḥennaci, yerḥem Ṛebbi, yexdem du bon travail. Absolument. D'ailleurs, asmi iruḥ avec l'ancienne direction, asmi iruḥ dans la discrétion i iruḥ. Absolument. Yella Fergani diɣenni, Normalement, diɣen, yiwen wudem lɛali, axaṭer. En 92, en 92, l'équipe nationale d'Algérie, la JSK, la champion d'Afrique, aucun joueur de la JSK ne l'a convoqué. Il ne connaît pas le joueur de la JSK. Je me souviens bien, bien. Wagi, c'est un choix, c'est un choix, tura, mačči ɣef wayagi ara tḥekmeḍ fell-as. Tura, actuellement, ulac wi yellan i l'équipe nationale. C'est pas... Maɛlic, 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 tura, lɣelṭa, parce que xaṭer, ara souviens, normalement, il est de l'équipe nationale, le CHAN-nni, mais il est blessé. Nezla, nezla. Boualia, Boualia. Oui. Yesɛa amkan-is dinna. Simplement, ur ẓriɣ ara amek axaṭer yeqqel c'est la blessure, c'est pas qu'il n'a pas balak. Mais yesɛa amkan fort, fort, fort et fort. Boualia, c'est l'équipe nationale. Oui. Et même c'est-à-dire dans une année, yezmer ad yuɣal amkan-is ar l'équipe n Belmaḍi. C'est possible. Boualia. C'est possible, absolument. Pourquoi ? Voilà. Eh ben. Voilà. Monsieur, مثلا، Bouhka Kria, c'est des bons défenseurs. Zemren ad ruḥen ar l'équipe nationale en principe. Oui. Ẓriɣ ara kan amek, axaṭer tura balak ṭṭalayen ɣer le mauvais classement de la JSK, c'est pour ça ur t-wwin ara, c'est sûr. Imennad, d acu i tettwaliḍ deg-s? Imennad daɣen, ma nettwali, Imennad, acu ad d-iniɣ, avant, ixdeɛ Ḥennaci. Nna-t i Ḥennaci, ṛuḥ Ḥennaci, terḥem Ṛebbi, ma yesseṛwaḥ. C'est la dernière minute, il a refusé. Eh ben, mais wakini yella-d lxilaf, yettili-d lxilaf. C'est pas une raison, voilà. Yiwen akkagi, yettili-d lxilaf. Mais d acu, Bella Youssef, d comme entraîneur, mačči comme dirigeant. Comme entraîneur, oui. Wallah. Eh ben. Mais là, comme dirigeant, ur ḥṣiɣ ara ad t-tesselk. Oui. Entraîneur, oui, c'est un bon entraîneur. Bien sûr, c'est un bon entraîneur. Nekni ad t-id-awin, ad yenǧeḥ. Inchallah. Amer ad ten-id-sduklen akkit, amer ad ten-id-sduklen akkit, amer ad ten-id-sduklen akkit, kul yiwen ad d-yefk une petite touche akkagi, bac la JSK ad tqeɛɛed, pourquoi pas, kul yiwen, wa ixuṣ deg waya, wa yeǧhed deg waya, ad xedmen une véritable équipe dirigeante ara yesselḥun tarbaɛt n la JSK. Neɣ xaṭi? Voilà. Akka, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Xaṭer, même l'entraîneur, bini ṣṣeḥ, ilaq ad t-beddlen. Xaṭer, ẓriɣ ara amek, lmatch-nni, winat, le Congo, ixṣer-it bêtement. D ṣṣeḥ. Ouattara, yessekcem-it-id 2 minutes, ad yeqqim ad yekfu lmatch, yessekcem-it-id. Acu ara yexdem di 2 minutes? Akken i ixeddem, remarqué, ẓer amek i ixeddem. À la 64e minute, neɣ 65e minute, ad yebda ad d-yessekcem yiwen. Umbeɛd 10 dqayeq mbeɛd, 10 dqayeq, toujours akkagi, 10 dqayeq mbeɛd, ad d-yessekcem wayeḍ. C'est comme une règle i ixeddem. Umbeɛd 10 dqayeq mbeɛd ad d-yernu wayeḍ. C'est comme ça. Ruḥ, wali akkit les matchs iɛeddan, ad d-yessekcem un joueur, ad yeqqim 10 dqayeq nniḍen, ad d-yessekcem wayeḍ. 10 dqayeq nniḍen, ad d-yessekcem wayeḍ. C'est un peu bizarre. Voilà. Surtout ɣaḍi lḥal. Ḥafid Derradji, yečča-d tamrart, iqqar-as, monsieur l'entraîneur, skecmen. Tesɛiḍ xemsa, xemsa i tzemreḍ ad ten-id-tkecmeḍ. Skecmen-ten-id si lmulu, atan ɛyan, atan akka, atan akka, atan akka. Aɛjel, skecmen-d xemsa, tesɛiḍ deux droit, skecmen-d xemsa. Mais ulac akk ad d-iḥerrek akk, ulac, ulac. Ɛni yettwali lmatch dinna, yettwali lmatch n Derradji, neɣ yettwali ara? Umbeɛd iqqar-ak, Lwaqi, c'est pas un avant-centre. Oui. Neɣ akka? Oui. Alors que nesɛa Ouattara, c'est un avant-centre. Oui. Nesɛa William Salim, c'est un avant-centre. Iwacu ur ten-id-iɣar ara widak ad uraren comme des avant-centres? C'est des choix. C'est des choix, ixdem-iten. Voilà, mais c'est des choix, mauvais choix, c'est des mauvais choix, oui. Oui, oui, absolument. Voilà, c'est des mauvais choix. Voilà. Absolument. Nekkini, je suis sûr, alukan Ouattara yurar dès les premières minutes, première mi-temps, dès les premières minutes, ata ad imarki le but, c'est là, c'est sûr. Donc, c'est sûr ad imarki le but. Au moins le but. Voilà. Absolument. Netta daɣen kif kif. Oui. Iruḥ ya Rebbi meḥdud, meḥdud lmuderreb, meḥdud akken, meḥdud lmeɛrifa-ines. Maɛlic. Yerna en plus, en plus, ur nesɛi ara la licence pour, bac ad yeqqim di le banc, donc, c'est un problème. Wac nehwa, wac nehwa tura, ma ur nezmir ara, zemren ad changer tura, xaṭer ilaq ad ikemmel la saison arma tfuk. Absolument. Ilaq ad ikemmel arma tfuk. Voilà, ad ikemmel arma tfuk la saison. À partir de la saison prochaine, ad nxedmem ad d-awin un grand entraîneur. Voilà. Zemren ad s-id-awin yiwen akkagi ara t-yettɛawanen. En plus, n umɛawen i d-yewwi ines, ad d-yawi, ad d-awin akka amɛawen n ṣṣeḥ, iṣeḥḥan, xas mačči d netta ara yeqqimen entraîneur, mais ad yeqqim comme conseiller, akka ad yettabaɛ les matchs. Ad d-iniɣ c'est un problème akken, ẓer kan Ben Ṣafi meskin amek i s-teḍra, rran-tt-id ɣer rradif-nni. Non, mais meḥsub akkagi, ad d-awin un adjoint nniḍen. Ur sen-yeɛǧib ara, ur sen-yeɛǧib ara dinna, mbeɛd ssufɣen-tt-id, rran-tt-id ɣer rradif. Enfin, tanemmirt a Saɛid, merci beaucoup. Voilà. C'est pas la peine ad nɣez akk. Donc, ilaq ad neǧǧ widak-a, ad kemmlen arma tfuk la saison, à partir de la saison prochaine, inchallah, ad d-awin un bon entraîneur, ad iqeɛɛed la JSK, ad tuɣal am zik-nni, ad tuɣal le leader de l'Afrique. Inchallah, inchallah, tanemmirt-inek. Voilà. Tanemmirt a Saɛid, merci beaucoup. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt-inek. Merci, aya, bqa ɛla xir. Sslama. Tanemmirt i Saɛid d-yekkan yid-neɣ akkagi srid. Donc, voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ttwaliɣ aql-aken 33 yid-wen, Allah ibarek. Merci imi d-teqqimem yid-neɣ. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.